Gochaka ekionga chinsa inye nigo omo county commissioner bwe county ya Kisii Mwachaunga Chaunga nigo aichaneire ebikorwa bia abanto kwerusia obogima ebio biarorekanire komentekana mono ase amatuko a bwango iga. Kagokwana na abatami baime ase ime korwa ase orogongo rwa Nyanza, Chaunga nigo boigo akwanire amang'ana y'oborendi ase eneki buna nigo bogendete goting'igwa mono. Orikito Diboni Asanya noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Maybe nitaanza na swali moja tu. Ebikore bi'abanto kwerusia obomoyo ogotachera inse abana abake, ngati ya biria biarorekanire komenteka anene ime y'ecounty ya Kisii buna obosaria. Eng'ana yairerete omo county commissioner bw'ecounty ya Kisii Chaunga Mwachaunga korangeria egeikaro buna enchera eyemo yogokwanera chinchera chiogokora amakong'u anga buna aya Naboigo chisegi chi'egenka. I've realized in Kisii kuna challenges nyingi. Biggest problem Kisii mi napata cases za suicide ni nyingi. Sijui kwa nini hiyo lazima tu, tu, tuangalie. I think those are cultural problems. Uh, cases za defilement iko bado ziko zinapatikana kwa wingi. So, ah, ni, ni social ills ambazo tuko nazo lazima tu tujaribu kuangalia tuzirekebisha. But when it comes to ile insecurity ati ni majambazi ni watu wanaua ama people are armed nini na nini hakuna. Kagokwana nekeombe ki'abatami chisegi b'omwaka bw'echirwe ibere na isano na ibere, gose IDPs, Internally Displaced Persons, nigo ateba anene ime y'orogongo rwa Gusii, ogokea kw'oboremo nigo kwagerire chisegi chinyinge gotoka ase chiamate chinyinge. We have other problems na ni conflicts za mashamba, family issues but hiyo mnajua kwa sababu ardhi inapungua na watu wanazidi kila siku. Sasa inakuwa sasa kunakuwa na utata kama huo but basic by and large uh, security tumeweka vizuri. Abarai abwo b'ekiombe ki'abatami nigo bono barure okoboria gochia ase abajumbe korwa ase orogongo rwa Gusii Kogenderera kobarwanerera erio banyore ogoakanwa kwabo. Gwatikana nigo basiretie enibo yabo enyinge chingaki chie chisegi chi'obochori obonene bwakoregete omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere. Nataka nikaweze kutoa heko kwa wabunge wetu kwa maana juzi waliweza kuongea kwa kishindo kabisa wakisema ya kuwa hii kwa sababu tuko kwa broad based government na broad based government kuna 10 points agenda na agenda number 6 inaongea about compensation. Yetu ya Kisii kama kuna waathiriwa wenye wanaishi kwa shida ni Kisii County. Wamekatwa mikono, wengine masikio, wengine hawatoki hata kwa nyumba, na ni kwa sababu ya shida ya kura ya 2007-2008. Ningeomba tu serikali na rais vile anakuja, tunamkaribisha kwa moyo wa dhati kwamba akaribu Kisii aje asaidie Kisii mipango yote yenye ako nayo, akiweka mpango wa IDPs kwa fikra yake. Gokorera nigo omocounty commissioner bw'ecounty ya Kisii akwanera igoro y'oborendi ase aria eira y'ogochia kobwaterana nabamenyi b'ecounty ya Kisii ase ogosiria obokebago naboigo goting'ia oborendi gochia ase abanto bonsi erio bamenye nomorembe. Tutaweka usalama wa kutosha because um, tuko na officers wa kutosha and we have all what it takes kuhakikisha kama kuna usalama. If you look at uh, watu wa Kisii, you know, usalama saizi unapatikana, si ndio? Yes. The place is very much peaceful. Uh, because uh, ukiona vyaelea jua vimeundwa, sio kwamba ati umepatikana tu hivi, kwa sababu the agents of security wale ambao wako kwa ground uh, wanafanya kazi zao vizuri. So we'll keep on uh, that, uh, that spirit that tempo, tuone kama at least security inakuwa maintained. Kama hao watakuwa wanakuja Koripoti rigesaseni kiao kia Getembe korwa ase ekaunti ya Kisii eria nenkoro kwa Dipon Asanya. Mbuya mono omoriki oito Diboni Asanya ase oroboti orwo. Nimrod Nyang'awa omorokigwa bw'obonyagitari ase esukuru ya Nyamache eyio egotoka ase ebunge ya Bobasi ase ekaunti ya Kisii nabo erachie kobetereriwa gotaikaransera amatemo aye y'omoerio ye chiwiki ibere chire bosio kobwatikana nokoborwa gwe school fees. Omosae oyio bw'emiaka emeke ase bono are isiko y'ebirasi ase agenderete kwerigeria ase chigasi chia mochengo ime y'omochie o Nyamache. Ase bono arure okoboria gochia ase onde bwensi obwate omoyo bw'ogwancha gwesokia erio komokonya. Morikito Daniel Ontiri noroboti orwo ase enchera. y'oboikeranu. Omogano oye nigo obeire ase emetandao y'ekerero amatuko abere aetire. Obogima bw'omosae oyomo omworokigwa bw'obonyagitari oyio bono ore inka kobwatekana noboremerwa bwe school fees na ogokora chikonda ne chigasi chia mjengo ase ensemo ya Nyamache gotema goisania chiringi chilifu emerongo etano etato na ibere echio chiganirie gokora amatemo aye amanene ase ekosi y'obonyagitari. Nimrod Nyang'au nigo ase egeka bono abeire are nebirasi ase esukuru iga y'okoenana emegerio y'obonyagitari ya Nyamache, eyio egotoka Bobasi ase ekaunti ya Kisii. Buna nonya abande bagendererete kwearigania bosio bw'amateemwa ayio arobeirie gokoreka chiiki ibere korwa bono. Nigo nasomete high school ekorokwa Mobamba High School ya Kiamokama, nkanyora egrade ya C plus, Ngara ngakora, ngacha isiko. Alafu ekero nakorete, ngarangerigwa esukuru, nga apply esukuru, korokwa nga apply esukuru ya KMTC, alafu ngarangerigwa Nyamache KMTC ande ecourse ekorokwa diploma community health. Nga join, lakini ekero na joineti bado ngakonywa ase nini assistance, tinyarekaneti yonsi, ngasoa lakini esukuru ntakoreti efees yonsi. Ngancherwa ngasoma, nsome esemester entang'ani, ngakora amatemu, eya kabere bado ngancherwa ngakora amatemu, ase bono, efee eywo ekagenderera komenta ase eng'encho tinaakanete korwa esemester eywo entang'ani, nkore efee yonsi, na esemester ya kabere ting'akaneti bado, na igo bono iga nde ase omwaka o kabere esemester entang'ani, tindaakana bado. Omogano oye nigo otobetereria gokora etaaro goika ase enka yabo ase ekaunti ya Nyamira. Erio koenekia ebirengo bi'obotaka ne chingaki twaikerana ase ekenyoro kia Riamoni ekegotoka ase ewodi ya Gesima ase ebunge ya Kitutu Masaba. Koreng'ana na sokoro yaye omogaka George Nyamasege, Nimrod nigo are omwana bw'omosubati na babeire bakomorenda korwa chingaki arenge emetienyi etato, na bono baiseirwe batabwati magega gose bosio. Korwa ribaka bono natemire nikomosomia, mpaka ase naikeire iga chibesa chiankeire. Bono buna bono ngochia ore gokora amatemo, timbwati besa, timbwati gokonya konde, timbwati kende ase nkorusia, noonde buna ande isiko aiga bono ndwarete noonde kaa. Ase eriogi erimo nigo baboria onde bwensi obwate omoyo bw'ogwancha, nonye nabarai korwa ase orogongo rwa Gusii gwesokia na komokonya goikerania endoto yaye ase obogima. Ebirengererio bi'omwana oyo biabwa biarenge ng'a Ekero tware komoboria nki ogosomera agateba nobonyagitari, na obonyagitari obo kagosomera, twamotebire ekero asoa esukuru ya obonyagitari obwo, bono yaikire gati chinguru chiatoborire, ntobwati bese tokomosomeria. Bono igo tware gosaba iga, ase abasemeria abaya batokonye omwana oyo gaki, ekiagera iga arengereretie asomewe. Ache gokonya abanto, asomere obonyagitari, erinde akonye abanto, abarwaire, na onde bwensi oria orabeke okoboko asare, nere omwana oyo na goika ainyore naki, nabwate bese, sokoro na magokoro, mbabwate bese, lakini abanya abasamaria buya mba mbankonya. Nere goika takorigereria ensemo. Nkoribotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira eritirane ngorokwa Daniel Ontiri. Mbuya mono omorikito Daniel Ontiri ase oroboti oro. Buna enchera eyemo yokogenderera gotinyia ekiama kia UPA ime ye ekaunti ya Nyamira. Nigo rero ekiama ekio kiagendereria kobarika ababwatani abayi ase omosangererekano okorekana ase ekenyoro kia Nyamiacho, ewodi ya Momwagamo ebunge ya North Mugirango. Ase omosangererekano oyio boigo oikeranwa nomo MCA bw'ewodi eyio omosike Julius Nyankana. Nigo chinkwana chiaye omoseneta bw'ecounty ya Nyamira omosike Eric Okong'o Omogeni, buna nigo omogavana bw'ecounty ya Nyamira omosike Amos Nyaribo yatananire korwa ase okomobwatisi Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense nigo bayotugutera are na kweneki buna omogavana Nyaribo nware magega ya Matiang'i. Moriki oito Ferdgard Kisemba noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Namatuko amake aetire magega y'omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira, Omosike Eric Okong'o Omogeni, kobwatoka enkwana buna omogavana bw'ekaunti ya Nyamira, Omosike Amos Nyaribo, buna nigo eatananire korwa ase okomosiira Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Naroche omopresident nachete Kisii, omogavana nachete agateba osoire two term. Nainwe mwachete two term? Intwe no. Nigo rituko ria rero ekiama kia UPA besokia na goaka eng'ana eye iga etege, na goteba buna nigo omosike Nyaribo agenderete komoa amagoro Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense buna akoerera omo MCA bwe ward ya Bomwagamo omosike Julius Obonyo Nyangana naboigo omo chief coordinator bw'ekiama eke iga kia UPA John Moriasi. Mweshimiwa Nyangana, abanto bane ba Omwagamo nabo toigwanaine naende nabo totebaneti ng'a twensi pi etore nyuma y'amatiang'i na omogaka ominto okorokwa omosike Amos Kimwami Nyaribo. Amang'ana aya omoseneta abwate ng'a ntori nyuma y'omosike Matiang'i, intwe nabo toro nyuma y'omosike Matiang'i. Amang'ana aria amang'ana aria mwaroche bosongo aria namang'ana a kawaida, chibesa nechiaito youths bare koegwa. Igo onde bwensi mpaka nonya ninche nabo nare kobera ororo ase eng'encho chibesa nechiaito chiare koruegwa gochia ase youths yaito. Teri amang'a teri amang'ana ase asa 2027. Ase amang'ana a 2027 etore nyuma ya Fred Okengo Matiang'i. Eparty eye ya ya Jubilee amo na UPA yachire amo. Igo bono chiparty echi chiabera ang'e kianda chigocha korosia Azimio, yaani umoja. Gokwana rero korwa ase ekenyoro kia Nyamiacho, ime ye ward eye iga ya Bomwagamo ebunge ya North Mugirango, ekero ki'omosangererekano bw'okogendereria kobarikia ababwatani abayia b'ekiama eke iga kia UPA. Na inche bono egento nare okondemwa ekemo noyominto Senator Okong'o Omogeni. Senator Okong'o Omogeni tabatari, ninchwo eground rangeria omosangererekano otebie abanto obobe bwa Nyaribo naye otebe obuya bwao ki gwakoreire abanto ekero tokorora noko na goblame Nyaribo rioka rioka kwangire gocha maate agokora emekutano naintwe twatotebi obobe bwa Nyaribo naintwe torore ng'a nekeene gwakwanire korende bono twakoborire Senator Okong'o. Onye gokoboria chikura, boria chikura chiao na amasikani, tari gotarera omonto esati ng'a nere obwate chikura. Nyaribo tabwati chikura? Aiga boigo nigo omo MCA oyo iga Julius Nyangana aboririe omosike Fred Matiang'i buna tabaisa gweswanani nebirogo binde ane nase orogongo oro iga rwa Gusii. Abasike aba aba bagokwana igoro y'abarai bande, neri ng'a batagete koba nyuma ye chimbaba chi'amatiang'i, ng'egere bache konyora chikura 2027. Eki togotebia matiang'i ominto, eki intwe ntoiyo. Amang'ana anse iga iga, atigere abanainchi bachore abarai babo. Intwe oyo ominto matiang'i etokomoakera chikura chi'obopresident, lakini inse iga iga, nintwe togochora abarai baito. Chingaki echio echio nigo bagendereire gosegeta obomo bw'omogusii, erio komosiga Doctor Fred Matiang'i. Gaki mong'ainwa, mong'ainwa, eki mokonyora kero kikarie, lakini mwebe omwana ominto Matiang'i, toche ase oboamo. Gaki abang'ina twensi pi, twatugamire inse, twabekire amaru inse, etogosabera omwana oyo ominto Matiang'i, togosaba abang'ina ase twaika, abagaka ase twaika, nonya na abana abake rero bakorera bagoteba ng'a gaki etotagete Matiang'i. Ginkoripotera Getembe korwa iga Nyamiacho, eye egotoka ime y'ewodi ya Bomwagamo, ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gisemba. Mbuya mono omoriki Ferdinand Kisemba ase oroboti orwo. Waziri bw'oborendi bwa ime Kipchumba Murkomen nigo aboririe abakenya koba ang'e konyora ebibande batari goakanera kende gionsi. Orobiri oyio omanyekaine buna Usajili Mashinani nigo orengete chikaunti chionsi ime y'ense ya Kenya. Pia tuko na mpango kwa serikali ya kuhakikisha kila mtu amepewa ID. Nyinyi sio wachache, makosa yenu hamna IDs, ndio muingii kwa hesabu ya Kenya. Sasa Mheshimiwa Rais alinipatia idhini ya kwamba kila mmoja wenu apewe ID bure bila kulipa chochote. Samani ilikuwa inalipwa shilingi 300, sasa ID inapewa bure, na hata mwenye yake alikuwa nayo akapoteza, akikimbizana na hii maneno ya bandit. Ama akiwa anachunga ng'ombe akapoteza, ama alienda kunywa busaa, hakuwa na kitu, akawachia mtu ya busaa, akamwambia shika ID, nitakuja kulipa. Sasa wachana na huyo huyo mtu wa busaa, aende na hiyo, chukua ingine kwa sababu ni bure na ni replacement ni bure. Tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mtu ako na cheti ya kuhakikisha, ndio nyinyi muingie hesabu, mupate mambo ya SHA, ufanye mambo ya housing, ufanye mambo ya wazee kulipwa, lazima ukuwe na ID. Na sasa tutaleta live capture machines upande huu yenye itatembezwa kwa kila ward, ili wewe uende ujiregister mwenyewe bure bila kuenda safari ya mbali na bila kulipa chochote. Gati y'abasae b'ekiama gia ODM nigo besokirie na komochi chinkwana chiegati abarai b'ensemo eria ekwamereri eserikari. Bakoragwo na omorai bw'abasae ase ekiama ekio kia ODM Kasmuel Makaure nigo baenekia kogenderera komoa okoba kw'omorai bw'ekiama ekio omosike Doctor Oburu Odinga. Sisi tunajaribu kusema watu waliouliwa walipwe fidia na serikali. Hao bado wanasema watu waende, wengine wa ODM waende kwa streets wauawe. Tutakubali ama tutakataa? Na ndio maana tunasema hao watu maandamano yote yenye wameaienda, hao wanasiasa wa kazi yao ni kupayuka tu, watueleze maandamano yao imefanya nini. Sisi vile tulitoka last year tulipeleka chama, sasa sasa hii chama iko na broad based. Ninajua hatutarudi kwa barabara na hatuendi kwa barabara kwa sababu ya mtu. Hatuendi kwa, kwa barabara kwa sababu kuna mtu anataka kukua superior. We are not going to give you that chance to become superior, so, so the, the, to get the supremacy that you want. Mtu yoyote mnajaribu kucheza na Dr. Oburu Oginga tutamtimua. Tunasema tunataka kuona hiyo delegates convention iitwe ndio tujue sasa sauti ya kina nani itakuwa ya wachache ama ya wengi, Ya wengi. itakuwa ya vijana ama ya hao watu wengine wamepotea. Na sisi kama vijana tunasema kwamba Dr. Oburu Oginga kwa negotiations zake na serikali, mtu asimfunze kufanya kazi yake. Katiba ya chama inasema yeye ndio our presidential candidate, na tunasema kwamba daktari, you start the negotiations as you see fit. Sisi tuko nyuma yako daktari. If you feel that you are very tired and you cannot listen to what Dr. Oburu Oginga is saying, please move and go and join other parties that you feel you will be very comfortable. Kuna wale watu ambao unaona wanajitokeza wanatuambia, oh, baba aliniambia, mara mimi nimeota. We umeota kitu gani? Wakati baba aliaga, aliaga kama ametuacha tuko ndani ya broad based. Tulikuwa na macho na tulikuwa tunaona. Kama sisi tuliona, wewe mbona unatupatia ndoto zako? Wewe wacha tubaki mahali baba alituacha. Na soroboti romwancho omorigereria tonyore omotimoko omoke tokoirana togenderere na ekiongo ase enchera ya oboikeranu. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kebirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746 211 764 au 0727 433 205 au 07 255 334 26. Tembelea tovuti yetu www.borabutti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero erio bwemanye buna amang'ana agwatika kera chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV. Nigo togokora live streaming y'amang'ana amayia, chividio na ebipindi bia Getembe ao ao ngaki ende yonsi. Inyora ng'a ngoetera ase eofficial channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chividio chiaito, boigo share nabasani amo neamate erio baegokie, bemanyie na gwesemia. Tobasa kweba turn on enotification bell yaani ekengere erio onyare koba gokoyanyora chingaki abekirwe ase omtandao. Getembe Television Network, eke nakio ekeonga kiamwamogusie. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Karibu naende omwanchi omorigereria. Mokonyi bw'omorai bw'ense omosike Professor Kithure Kindiki nigo aboririe abamenyi b'ense chinsemo chia Meru kogenderera kobwatisi omorai bw'ense omosike William Ruto. Kindiki boigo nigo aenekigwe buna ekerenga giokogenderera nigo kegochia goting'igwa nekiama kia UDA. A political party is very important. And we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive, massive, massive political movement to help him deliver when the country is stable. Lakini kwa sababu nyumba yetu ni ya UDA, mimi naunga mkono tukue solid chini ya party leader wetu Rais William Ruto in UDA so that he can have even more strength to attract other parties so that he is able to be stronger than he is at the moment. I just want to encourage my brothers and sisters, don't be shaken by small criticisms. You know, you are not doing this, or you are yes people. That is normal. Be courageous, be strong, be consistent, and sell hope. Because the greatest leader is the seller of hope. The greatest leader ni yule anauza hope kwa mwanadamu. Kama wewe kazi yako hauna matumaini, you have no business being in leadership. Sio kuambia oh, tumeisha, oh, hii bridge haijajengwa, hii barabara haijajengwa, tumekwisha. Hatujaisha. Your Excellency, I am very proud to serve as your deputy. You've given me all the latitude. You have enabled me to, to get whatever I want from every minister, every PS, every government official. I know if it were not your instructions, they would not have been as cooperative as they are because human beings are complicated people. So I want to thank you and I want to tell my brothers and sisters from home that uh, I am in safe hands under the leadership of President William Ruto. He has made me feel appreciated. He has made me feel appreciated, and my input and suggestions, he has always taken them into consideration. And therefore, please let us support our president and let us keep the place warm. We should have a 95 to 99% support base. Ekeombe kia EACC nigo kianyarire koirania enibo ye serikali eyio yabete gekoirwa ase chinchera chi'obokurume. Koreng'ana na David Too, oyio otenenete amang'ana ye richiko naboigo koirania enibo ye serikali ase ekeombe ekio, nigo atebire buna emeremo emenene y'ekeombe ekio nokwaneki buna nkorenda ere enibo ye serikali. My name is uh, David Too. I am the Director Legal Services and Asset Recovery at the Ethics and Anti-Corruption Commission. We are here today to witness a piece of land that uh, was recovered through a court process. The Commission investigated uh, an allegation of illegal alienation of land, which was carved out of a government uh, premises. As we can see on the sides, there is a government house, and this is part of the compound of the government house, which is, belongs to the Minister of Housing. So upon receipt of the allegations, the Commission investigated and thereafter instituted a suit for the recovery. And on the 26th of January this year, the court passed judgment in favor of the Commission, declaring the alienation of the said piece of land null and void, that it was allocated when it was reserved for use by the government, by Ministry of Housing. This land was subdivided into three parcels, and one of the persons who had one of, of the portions surrendered while we were undertaking investigations. This other one, we recovered it through the court process. And the one that is, uh, the house is standing on is uh, still intact. It is still for the Minister of Housing. So we are here to announce to the public that um, public land should be safeguarded. There is no need for the government to try and buy parcels of land when in the past instance it had their own parcel. So the EACC continues to enhance the recovery of properties that have been illegally alienated by public officials. And uh, we are going to file recovery suit for all properties that have been legally alienated within the region. Currently, we are pursuing parcels of land within uh, Machakos, Kitui, Makueni, and, um, and, and uh, Kitui, yes, Kitui, and even Kajiado. There are parcels of land which have also been alienated. And uh, for instance, there is land belonging to Kenya prisons, where 13 parcels are currently subject of a court process. We are also pursuing recovery of the same. So, and uh, the property that we are pursuing within the region in terms of parcels of land which we have filed, already filed in court is uh, in the region of 363 million Kenya shillings. The land we are starting on, which was uh, illegally grabbed and which the court has passed charge. Nigo yaba egekorwa ki'ogoichani ase omochie o Oiripilisi ekaunti ya Kajiado, eye magega y'omosubati bw'emiaka ya igatwa komoita goika ogokwa ase okomobeta emeyio. Omosae bw'emiaka emerongo ebere na etano na ebere eye magega y'eriomana ri'obwanchani. Koreng'ana nabamenyi b'ensemo eyio nigo bakwarera buna omosubati oyio nigo aikeranie gokora ekio eye magega y'okonyora omosae oyio kare na omosubati onde oyio omokagera oyio egotebekana nomwanchi oye. Abamenyi be chinsemo echio bono nigo bageikeria bororo egekoro ekio ase bare okoboria gochia ase abaobisa b'abanyanyimbo gokora obotuki bwa bwango. Hawa wanawake wanakuanga wameoana wawili, Rosi na huyo mwingine. Rosi ndiye anakuanga bwana huyo mwingine. Sasa huyo demu alishikwa na Chalii, ndio Rosi akakasirika, akamwambia usishike huyu, ni demu wangu. Jamaa naye akashindi kumfuata, akawafuata mpaka kwa nyumba. Sasa nasikia vile alimfuata kwa nyumba, ndio akatoka na kisu wakakimbishana. Sikilia hapa saa hii kwamba hawa wasichana wanajulikana ati ni bibi na bwana na ni wanawake. Hapa kwetu Masaini hatujui kisa kama hiyo, na hatuwezi kubali hiyo. Tumekataa kwa jina la Yesu, hiyo hakuna hapa. I wish kama tungejua mapema tungekuwa tumewatumua kitambo sana, na kama kuna wale wanaendelea kufanya hiyo jambo hapa, mko kwa hatari. Hatuwezi kubali hiyo jambo BBC. Kweli sisi Wamasai hatuwezi kubali, hatuwezi Nilikuja kuamshwa saa saba na dakika 46 kakuja nikaambiwa kuna kijana amedungwa hapa kisu. Kwa hiyo harakati tukaamuka, tukaweza kwa kufanikiwa kushika mama wawili, tukaweza kuwashika mpaka polisi wakakuja. Sasa tukajaribu kuangalia huyu marehemu tumpeleke hospitali, tayari amekufa. Kwa hivyo tumesinika sana sana, na hatutaki tena mambo kama hii itendeke kwa hii tauni yetu. Mimi naitwa John Musea, kijiji naitwa Lenkaya, kijiji yangu ni township, Ngusero township. Sasa nimeamkia asubuhi hii gisa ambayo imetokea, nasikia ati saa 8 usiku ati iko hii kijana imeuliwa, kijana Olemohu, na ni kijana mdogo kabisa. Yeye alikuwa napigana na mwanamke sijui nini, ile kitu ambayo imeendelea, akakuja akakuja akauliwa hapa kwa barabara. Sasa sasa hii ndio mimi nimesikia, ndio nimekuja hapa kushuhudia hiyo mambo yametendeka leo usiku. Na soroboti rumancho morigereria no nkoikera omwerio bwa amang'ana amaya yekionga chinsenye chiabo na botuko mbuya mono ase nkogwakera ase ogochora nkorigereria Getembe TV nakio amo kiomogusi nagosabire otware obotuko obuya erieta riane Cyrus Nyakundi ase ensemo eria ya obomenyererio nere Wilson Makori. Inee, noganie gokorerwa live streaming ase chipeji